Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Leading Tutorial. Oke guys, bagaimana kabar kalian semuanya? Semoga baik-baik saja ya. Pada kesempatan kali ini kita akan membahas tutorial cara memberikan efek suara di aplikasi CapCut. Nah, bagi kalian yang sedang mengedit, tentunya ingin memberikan efek-efek suara agar video kalian itu terdengar lebih keren. Tentunya tutorial ini akan sangat bermanfaat ya. Oke, jangan berlama-lama untuk menghemat kuota kalian juga. Langsung saja kita masuk ke tutorialnya. Let's go. Nah, di sini kita masuk ke aplikasi CapCut-nya ya. Oke, kemudian kita klik tanda plus di bagian proyek baru. Kemudian kalian pilih video mana yang kalian ingin edit. Nah, misalkan video ini yang saya ingin edit ya. Oke, caranya untuk memberikan efek suara ke video melalui aplikasi CapCut itu sangat gampang ya. Caranya itu adalah kalian bisa klik tulisan audio yang terletak di paling bawah di samping edit. Kemudian kalian klik yang tulisannya itu efek. Nah, ini dia untuk berbagai macam pilihan efek suara yang kalian bisa gunakan. Kalian bisa dengar salah satu ini ya. Tutorial cara bermain game PS1 menggunakan website resmi. Nah, itu untuk suara applause, suara tepuk tangan ya. Mungkin untuk audio applause-nya terlalu panjang, kalian bisa kurangi. Caranya itu adalah kalian klik di bagian audio tadi. Oke. Kemudian kalian geser dari yang berwarna putih ini ke arah ke kiri. Nah, itu dia cara untuk memotong dari suara tersebut, dari suara applause-nya. Oke, kita dengar untuk efek yang lain masih banyak ya. Suara tertawa. Itu untuk suara tertawa yang kalian bisa gunakan. Kita lihat yang di suara bertarung. Mohon maaf. Nah, itu untuk pilihan contoh dari suara bertarung. Kemudian kita lihat di suara transisi. Saya biasanya menggunakan suara transisi bus ya, seperti ini. Nah, kemudian juga suara ding. Nah, itu dia untuk suara transisi. Kita lihat di suara makanan.
Oke, itu dia untuk suara makanannya. Kita lihat di suara suasana ya. Kita coba play. Kita coba di suara hewan. Kita coba di suara mekanis. Kita coba di suara sihir ya. Oke. Kita coba di suara instrumen musik. Horor. Kemudian lalu lintas. Kemudian yang terakhir BGM ya. Oke. Itu dia untuk pilihan dari masing-masing kategori, entah itu suara, makanan, lalu lintas, dan lain sebagainya, yang kalian bisa gunakan sesuai dengan efek suara yang kalian inginkan ya. Untuk caranya sama seperti yang di awal tadi, tinggal kalian klik di bagian efek, kemudian kalian bisa geser-geser di mana untuk kategori yang kalian inginkan ya. Kemudian kalian klik tanda plus yang berwarna biru. Oke, seperti itu untuk cara menambahkannya. Mungkin sekian untuk tutorialnya, semoga bermanfaat bagi kalian. Jika kalian suka dengan channel Leading Tutorial, maka saya minta tolong untuk di like, subscribe, komen, dan juga share. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.